Parcours du français de la 6e année primaire, l'unité didactique numéro 2, orthographe, la page 47. La leçon d'aujourd'hui, l'accord dans le groupe nominal. Donc, on va commencer par « je m'entraîne ». La première question, je souligne le mot qui convient. Petit a, nous avons cette année, nous passons les vacances à la plage. Donc, on a ce qu'on appelle les adjectifs démonstratifs, qui ont ce, qui ont c'est, qui ont cette, ou qui ont cette. Donc, هنا عندنا ce كنستعملوها دائما زائد الماسكولين، هذه زائد البلوريال فيمينا ولا ماسكولين كما بغا يكون، هذه زائد الفيمينا، وهذه زائد الماسكولين qui commence par voyez. هذه masculin ne commence pas avec une voyelle. صافي دونك هذا هو الاستعمال ديال هذا. هنا في هذه الحالة عندنا Anna ici c'est un nom féminin. Donc qu'est-ce qu'on va choisir? On va choisir 7 puisque c'est un féminin. Donc c'est ça la bonne. On va entourer la bonne réponse. Le deuxième petit B, Anna, mais mon ami. Ami, c'est un nom pluriel. Donc qu'est-ce qu'on va choisir? Mais. Ça c'est pour le masculin. Donc ça c'est pour le singulier, pardon. Ça c'est pour le singulier. Mais. Donc, mais, c'est pour le pluriel. C'est les, nous avons ici les jeunes touristes. Donc ici, nous avons les pluriel, touristes pluriel. Donc, on va choisir un adjectif pluriel. Certaines, هنا voyageurs, kangoulou, ont perdu leur bagage. Un voyageur, donc on va choisir certains voyageurs. Certains. D'accord. Quand c'est voyageuse, on va dire certaines. Ok. La deuxième question, je complète chaque groupe nominal par le mot qui convient. Un copain. Donc copain, c'est quoi? C'est un nom qui est au pluriel. Donc, on va choisir le mot qui est au pluriel. Ici, c'est mes. Hein? Donc, on dit mes copains. La mosquée. La mosquée, c'est un nom féminin. Donc, le nom féminin ici, nous avons grande. Hein? On ne peut pas dire la. La grande mosquée. Homme. Cet homme. Cet homme, donc qu'est-ce qu'on va choisir? 7. Ok. Donc il y a avec 7, il y a la H muet. Ok. Plus les voyelles وكاين حتى H muet داخله فاش تكون كيبدا لو مو par une H وكيبدا بلي voyelles كنستعملوا هاد 7 ما كنستعملوش سو. اوكي. puisque إذا التقى ساكنان فاحذف ما سبق. Dans la gare, voilà la dernière phrase, nous avons la gare. On passe vers l'exercice suivant, je m'entraîne. Donc, je réécris la phrase en accordant correctement le groupe nominal. Donc, on a le groupe nominal. Je garde un bon souvenir de ce voyage. Donc, qu'est-ce qu'on va dire? Je garde هنايا غادي دو بون سوفونير. حنايا من الاحسن ناخذوها جمع، خصنا ناخذوها بلوريال، وبالتالي غادي هاد سوفونير غادي نحتفظوا بها جمع وغادي نغيروا بون غادي نزيدوا ليها اس. دونك غنزيدوا لها اس. دونك غادي تولي عندنا دو بون افيك اس، سوفونير ذكريات. حتى الا بغينا نخليو واحد نحيدو اس هاد تجي ونحيد مزيان، ولكن هذه افضل. دونك دو بون سوفونير
de ces voyages. إلا بغينا نحتفظوا بالسو نقولوا ان سول فواياج غنقولوا سو فواياج ونحيدوا اس لهاد الجهه وإلا بغينا نديرو بزاف د لي فواياج غنديرو ولكن مزيان نهضروا غير على ان سول فواياج اوكي دونك دو سو فواياج المهم لاكور خصو يكون هذا هو ليسونسيال دو سو فواياج اذا عندنا جوج احتمالات اما غناخذوا بون سون اس سوفونير سون اس ولا ناخذوهم بجوج افيك اس هذا هو الصواب وهنايا عاوتاني اما غناخذوا هذه سو فواياج سون اس ولا سي دونك يجوز الوجهان دونك هنا ليسونسيال خص يكون لاكور دونك غادي ندوزو هنايا لا هنا في الجمله اللي جايه لا عندنا سون تيرميني هنا سون تيرميني مفروض علينا اننا ناخذو لو سوجي شنو ناخذوه بلوريال sont terminées. Donc, qu'est-ce qu'on va dire? Les vacances. Les vacances. ما نقولوش les vacances sont terminées. هنا مفروض علينا أن ناخذو هذا en pluriel. Les vacances, pardon. Donc, les vacances غادي نزيدو ليها s. غادي نحتفظوا بلي وغادي نزيدو s. La question suivante. عندنا عاوتاني هنا شنو عندنا؟ voyage. Donc, هذه مصرفة à la troisième personne du pluriel, donc voyage, toujours, encore. إذا هنا مفروض علينا ناخذو لو سوجي شنو ناخذوه جمع pluriel. إذا شنو غادي نقولو؟ نقولو mes grands frères. إذا مون الجمع نتاعها هي مي و غران غنزيدو لها اس وما غاديش نزيدو او لأن frère c'est un nom masculin. donc mes grands frères غادي تبقى هي ok voilà la petite d donc هنا l'accord s'intègre le verbe دائما en nous avons ici en beaucoup de bagages beaucoup de bagages عندهم بزاف ديال لي باجاج اذا هنا شنو غادي ناخذو كوم سوجي عندنا هذا بلوريال دونك لو سوجي كله خصو يكون بلوريال بلي نون بلي زادجيكتيف لي ديمونستراتيف لي quoi qu'il en soit donc on va dire ces jeunes donc jeune غنزيدو لها اس ces jeunes femmes غادي نخليو لي فام كما قلتي هكاك. Et voilà, c'est la fin de cette séance concernant l'accord dans le groupe nominal.